Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora ere bídiyor mazé dekódde duizon iín ARSAr membár noó, iín óilde honó Bangladecítta daháit. Toi iínore ARSAr membár hoiyóre kissú Mogor midiya ókkole dúka dedde dahá zar. Yar baade Mog bagi ókkolore Bangladecór ókkoltú zane dile modot gorédde, onora yunifóm ókkol dekón niya, tin sair dura fañs dhoilla, iín sair sair dhoilla, iín bekkúnor toiyari Bangladecór mazé. Toi iínore Bangladecór mazé keéngorí, Bangladecóttu Bormar mazé keéngorí foóñsar hoiyé Bangladecór uggúa midiyaye beci cúndor ze kissú hóbor leikké, hár uggúa Rohingya koumottu fúnon sain. Yar baade aró oinno oinno kissú hóbor hóbori asé. Toi incállah añára sidá cúru gorí. Aziya tarík óilde 5 tarík Februari 2026, aziya din óilde bicíbbar. Foóila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde onora ere fotó mazé duwá morot fuain dekódde yá. Itaráre loiyóre gota hailiya uggúa endilla ARSAr membár Lalu hoiyóre dóijje dé. Ítare loiyóre kissú Mogor midiyaye milaiyóre ARSAr membár hoiyóre endilla dúka dibolla kucíc gorédde dahá zar. Toi iínor babote asól hákikot Bangladecór midiyar mazé ki leikké iín onoráre zanaiyum. Toi onora zetará niki Lalu hoódde asé, íbar babote already gota hailiya onoráre añí hóbor buzái dilam de asé. Toi onora no fúnoden hoddé hoilé, itará fotór mazé dekódde, itará dunízonor gín hoibar age, Lalu hoódde íbar babote arekká gorí onoráre añí buzái di, táke onoráttu buzíte aró asan óiban. Endilla gota hailiya Februari macór 4 taríkor din Bangladecór hókumotor torfóttu mani armi wagaira dhoilla gorilla, ítarar torfóttu uggúa joint operation solai baade, endilla Bangladec Rohingya refugee kemor mazé zaiyóre, endilla uggúa bóle ARSAr membár, yáto ítara ID card ARSAr commander hoiyóre estemal gorédde dahá zar zendilla ók. Toi Zahid Husen íbare Lalu hoiyóre foriso gorá za, 40 bosóijja. Íbare dóijje hoiyé gota hailiya binna 7ta bazé de 7tattú bec beci zonor mazé endilla uggúa joint operation solai baade. Yar baade ar íbare dóijje de hon wajá zoriya dóijje de dhoilla borilla lamba cura kes ókkol íbare zanaiyé. Háir zene ók, íbattú uggúa pistol faiyé, duwá gulir gula faiyé. Buijjó niya, yar baade endilla Bangladecór mazé dhoilla borilla crime ókkol goijjé de, inor mazé ibá baza asé hoiyé, buijjó niya, Muhibullah sáfor hátiya óiye de, inor mazé ibá baza asé, yar baade aró dhoilla borilla kún kharab ati, keu keu bout dhoilla hoiyé de asé ítara, buijjó niya. Háir zene ók inor babote añí gota hailiya onora hóbor ibá fúnoddiya, ibá tolor bídiyor mazé detailor sáte buzí faribá, Facebookot só, YouTubeot só, onoráre añí dur hoiyé Lalu hoódde íbar babote. Yar baade onora ere fotór mazé ziín dekódde asé yá, toi itarar kaháni ki en hoddé hoilé Bangladecór midiyar mazé leikké de motafe, yar baade Bangladecór uggúa bála reporter, zibáye niki itarar babote bála gorí zane, íbar loiyóre añí kol goríyore bout kissú itarar babote kaháni fusár goijjí, toi yar baade onoráre añí zanai diriya. Ere onora ze duwá morot fuain dekódde asé, ítara óilde endilla hodún nicá dabair business gorédde endilla morot fuain, itará duizonore Bangladecór hókumotor torfóttu endilla uggúa operation solai baade ítarare dóijje de. Buijjó né, ere duizon ziín niki morot fuain dekódde asé, ere bútore ekzon óilde endilla nicá dabair mani supply gorédde endilla uggúa gongsong, gongsongor bái eno hoiyé. Buijjó né, ar itará asól óilde hon zagar en hoilé Bangladecór ziín niki Falongháli hoódde asé, Falonghálir, buijjó né, Ukiyar area buzí faijjó niya. Toi yá ziín niki kemp hoódde asé, Ukiyar militarir kempor uttor saide. Toi yar baade itaráre operation solai baade dóijje de endilla gota hailiya fuaittar thaim, yáni Februari macór 4 taríkor din fuaitta 3 baze 30 minitor mazé dóijje de itaráre. Itará duizon ziín niki dekódde asé, itaráre fuaitta dóijje de. Zibá niki Lalu hoódde asé de asé, íbare 7tattú dóradóri 7:30 baze tunot dóijje de binna. Mani itaráre dóijje de ek zagar mazé, uitaré Lalu hoódde íbaré dóijje de ar zagar mazé, zibá niki ARSAr member commander ziyán hoibo hokkán, buijjó niya. Toi itaráre dóijje de zagaiyó forok, thaimó forok, buzí faijjó né? Toi mani same dinor mazé dóijje. Toi ere duizon, itará dóijje de ziín niki manúic asé de asé, itará ziyán niki Nolboinna Falongháli hoódde asé, Ukiya upozila area, buijjó né, yíanor. Toi yar baade aró itará dunízonor kissú malumat endilla bútoijja Bangladecór hókumotor torfóttu zai baade itaráre sira sira goríyore dóijje de. Buijjó niya, ze thaimor mazé itaráre dóijje de asé, e thaimor mazé dhoilla borilla kissú itará crime goré de, zurum goré de, endilla sai saman ókkol faiyé, onora endilla ere fotór mazé muúntu dekíba. Buijjó niya, endilla dhoilla borilla sis ókkol ín hoitó sailé ehón lamba asé. Taher ín itaráre dóijje, yar baade ar itará ziín niki dhoilla borilla activity ókkol goré de asé, nicá dabair endilla dhoilla borilla bisara ziín goré de asé, ín Bangladec de Bormar bútore goré de, ar itará honó ARSAr member no, ín hodún óilde Bangladecitta, itará loiyóre Mog bagi loiyóre miliyóre, yáto Mog bagir member ókkol loi miliyóre, nicá dabai ókkol Bormattú, mani Bormattú Bangladecót loiza, Bangladecóttu dhoilla borilla Mog bagi ókkolor zorurotor sai saman Bormar kúle foóñsa de itará. Buijjó né? Tar ere duizon ziín niki suspect morot fuain dekódde asé, Inor mazé ezzonor nam óilde Mizan, boic óilde 35 bosór. Buijjó né? Te Mizan hoódde íba endilla uggúa Rubil, Rubil hoódde íta uggúa nicá dabair gonsong, nicá dabair doila borila bisnes goré dé, gonsong, gonsor ítar bái. Te háir, ítar bafor nam óilde Sirajul Islam. Buijjó né? Íte ódode táke dé Bangladecór ziyán niki Falonghali Nolboinna hoódde asé, Nolboinnar mazé táke dé endilla uggúa morotfua íte. Yar baade dusára zibá asé, ítar nam óilde Rakib, boic óilde 18 bosór, zibá cóñço mikká dekódde asé morotfua ítar iyá, buijjó né? Te Rakib hoódde ítar bafor nam óilde Monjur Alom, íte yó ódode Bangladecór Falonghalir ziyán niki Nolboinna hoódde asé, yíanor mazé táke dé endilla uggúa morotfua íte, buzí faijjó né? Te yáni asán zubanor mazé hoitó sádde hoilé morotfuain itará duní zon loiyóre, Ruáingga loiyóre, yáto Ruáinggar refugee camp loi, yáto Ruáinggar honó hátiyar dóre fati loi, yáto ARSA loiyóre honó baza nái. Buzí faijjó né? Toi Bangladecór kessú midiya mazé yó lekí de asé, yar baade zaga inor babote Bangladecór uggúa bála biccác gorá za dé endilla reporter loiyóre ailóre contact goríyóre fusár gorí saiyí dé. Te en hoiyé toi sirif baza asé dé dura. Mani itaráre yó dé zedé gota háliya, zibá niki uggúa ARSAr member Lalu hoódde asé, íbaré yó dé zedé gota háliya. Buijjó né? Te same din óiye baade same zagar mazé óiye dé hísafe, lekin time forok. Buijjó né? Itaráre dé zedé adá fuañitta, itará duizon zibá niki dekódde asé, te zibá niki ARSAr member dóijje hoódde asé, itará bina dóijje dé. Buijjó né? Háir zene bok, te inor babote Bangladecór midiya mazé zendilla lekí reporter ókkolottu ziyán faiyí onoráre zanai. Te dusára hóbor ziyán asé, yían óilde beci ehem hóbor, onorá eçé Mog báiyor kessú uniform ókkol dekór, aró mimikottu dekíba, eçé ekkán habos diyé dé asé Mog báiyor logo sóra, yían sodor inna bazu. Inor babutore, inore foto ókkol onorá zin niki dekíba dé asé, in loiyóre dhoilla, inore tulí dóriyóre Bangladecór uggúa midiya mazé lekí dé kiyán hoódde hoilé, endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla goto bosór Mog bagir uniform seng goijjé dé náki zibá niki Kukushin hoiyóre uggúa edode Mogor fati asé Bangladecór mazé, íbar giya mani uniform seng goijjé dé Bangladecóttu. Buijjó né? Hoódde añárattu hoódde aijjó foijjonto hoódde hóbor uán monot asé, endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla kessú Kukushin hoiyóre zibá niki fati asé dé asé, íbar hoódde kessú uniform dóijje hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu hoilde, buijjó né? Yar baade hoódde time íbar mazé zin niki hoódde uniform dóijje dé asé, onorá foto mazé dekór. Inore hoódde dawa goijjé dé, mani midiyar mazé hoiyé dé, in hoódde Kukushin hoiyóre zibá niki fati asé dé asé, ítarar. Buzí faijjó né? Lekin ehón añára zodi diyan di saádde hoilé Bangladecór Kukushin zibá asé, íba loiyóre Mog bagi loiyóre, zin niki Mog bagir uniform ókkol onorá dekódde asé, in loiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu goto bosór dóijjil dé, e uniform in loiyóre same to same, sirif Mog bagir zin niki logo lagaiya asé dé asé, ibábe nái dé. Buijjó né? Sodor inna honó uggúa factory mazé zodi honó uniform banadde hoilé age sodor inna uniform bana, uniform in banai baade honó uggúa Mog bagir ók endilla honó decór hókumotor member ókkolore íbar tokka hísafe yáto ek foilla, dui foilla, tin foilla, hoboldar yáto ek daijja, dui daijja, tin daijja, in fisóttu mare dé. Buijjó né? Toi yíanore ítara hoódde. Te háir zene bok, te endilla Mog bagi ókkolor zin niki uniform asé dé asé, saádde hoilé dhoilla. Hoódde endilla Mog bagir uniform adde Bangladecór hókumotor torfóttu Kukushinor uniform dóijje hoiyóre zibá dawa goijjé dé asé, ibá zodi diyan di saádde hoilé, hoódde beca beci hoódde sual ókkol hoódde añárar demakor mazé, mani kiyó toiyar ó, buijjó né? Foida ó, ze sualor juab honó kisimor nái. Endilla mesalor toror hoitó saádde hoilé goto bosór Bangladecór hókumotor torfóttu endilla zin niki seng goijjé dé asé eçé 30,000 hañsé hañsé, mani uniform, 30,000 set, buijjó né? Endilla ek cát, dui cát, tin cát, endilla 30,000 cát hañsé hañsé uniform Bangladecór torfóttu endilla hodún kilang ókkol yáto factory mazé endilla ítara cápa mari óre dóijje dé asé. Ziínoré dóri baade ítara hoiyé dé ki, endilla Bangladecór mazé zibá niki Citangor endilla murar bútore táke dé Kukushin hoiyóre zibá niki uggúa fati asé, hátiyar dóri asé, íbar hoiyóre ítara dawa goijjé. Lekin zibá niki Kukushin hoódde fati asé, íba óilde uggúa beci óile beci cóñço fati. Íbar mazé endilla 30,000 hañsé hañsé cát ókkol endilla mani finíbolla buli óre ek lombor mazé manúic nái, membor nái. Dui lombor mazé ítarattú eddur wasaat nái, edun thiañ nái. Íinoré kiníbolla buli óre. Buijjó né? Toi iín asólor mazé iín hontarálla banaiyé dé, kiyólla banaiyé dé, bicí ekkán bodda sual foida ó. Añára zodi iínoré zodi diyan diyoré, nozor diyoré, tahkikat gorí sai dé hoddé hoilé, tarár pawar loiyoré, hátiyar dóriya membar ókkol loiyoré, ar taráttu ziín niki tiya foicár maliyotor, mani zibá niki wasaat asé, ibáre dóri sai dé hoddé hoilé, kukucin hoddé íbaye honó hálotor mazé iín gorí nofaré, ítaralla óito dé nofaré. Te waki añára diyan di, Mog bagi ókkole ziín uniform finódde asé, iín loi, iín loi zodi sai dé hoilé, borabor same to same ó. Mesalor toror hoitó sai dé hoilé, zibá niki Mog bagi Arkan Army asé dé asé, ítarar torfóttu hoddé 40,000 hañsé asé Mog bagir membar ókkol asé, ziínor mazé hoddé 50,000 hañsé asé active endilla Bangladecór, sorry, Bormar hókum military loi ítara lorai gorér. Buijjó niya? Te yar baade ar ziín niki Mog bagi ókkol asé dé asé, ítarattú be e duggún uniform ókkol iín kinibólla bóliyoré tiya foicár wasaat ítarattú be asé dé. Buijjó né, zibá niki kukucin hoddé asé, íbattú eddur nái. Ar Mog bagi hoddé íbaye Bangladecór mazé already, sorry, Bormar mazé endilla Rakhine Prince ziyan Arkan asé dé asé, yiánor guñça already kobza goríbar dháke dháke óiye goi. Yar baade hoddé edin na hoddé añára diyan diyoré sailam dé hoddé edin na ziín niki Hindu ókkolor zibá niki uggúa dórmo rosomor mazé endilla ziín niki Mog bagi ókkole uniform ókkol findé dé asé ítara. Iínoré zodi hoddé añára milai sai dé hoilé goto bosór ziín niki dóijje dé asé, iín loiyoré same to same ek dhoilla. Buijjó né, ere honó forok nái. Te etolla bóliyoré hoddé kiyólla hoddé Bangladecór hókumotor torfóttu ziín uniform dóijje dé asé, same goijje dé asé, iín hoddé kukucinor uniform kiyólla hoiyé dé ekkán sual foida óiye ek lomborot. Buijjó né? Dui lomboror mazé hoddé asólor mazé hontará zimmadar. Buijjó né? Keéngoríyoré uniform ziín niki asé dé asé iín Bangladecóttu loiyoré loi fare. Buijjó né? Bangladecóttu hásil gorí fare. Yar baade arekkán tesara sual foida óde, hondilla goríyoré eçé ziín niki uniform ókkol asé dé asé Bangladecór mazé banai baade, iínoré Arkanor mazé, mani Rakhine Prince mazé keéngorí foóñsa, hone foóñsa, hondilla gorí foóñsa, hon rasta loiré foóñsa. Buijjó né? Yar baade aró hoddé, aijjó foijjonto hoddé endilla Bangladecór mazé hoddé endilla húfiya mani kilang ókkol, yáni factory ókkol asé, ze factory ókkolor mazé ziín niki Mog bagi ókkolor mani uniform ókkol bana, banai baade iínoré foóñsa. Yáni asan zubanor mazé hoitó sai dé hoddé hoilé, yáni Bangladecór bútottu endilla Mog bagi ókkoloré bicí bála goríyoré hémayot goré Mog bagi ókkolor ze honó kisimor activity lla bóliyoré. Buijjó niya? Toi mani eçé media ókkole hoddé motabek hoiddé. Yar baade aró Rohingya ókkolor torfóttun hoddé dehá zar endilla especially Bangladecór mazé ziín niki Mog bagir honó uggúa membar ore dóijje dé hoddé hoilé nizamor mazé honó hotábattá sóra, entili ítara Bangladecóttu kanuni karwai gorá féle kanuni karwai goré. Yáto endilla hór uggúar mazé zamai aiccé fán gorí nosiyot gorí duñrai di féle, yar age onora video ókkol deikkó Bangladecór BGB Mog bagir membar ókkolore duñrai diyé dé. Lekin Rohingya koumor honó uggúa party sodor inna maincór dua Rohingyar hátiyar dóre party, ARSA party hoiyóre, baade hóraf sontorasi montorasi hoi baade ítara social media mazé aiyóre endilla dhoilla borilla ítara video ókkol banaiyóre iínoré thanatani goré, en hoiyóre bicí Rohingya ókkolor torfóttu hoór. Endilla sodor inna awam Rohingya ókkolor bútottuno Rohingya ókkole beca beci endilla sual gorédde dehá za Bangladecór hókumotor hañsé, especially comment di kessú WhatsApp group, social media mazé, especially Bangladecór hókumotor torfóttu ziín niki Tengna hoddé Bangladecór border elaka ziín niki asé, especially ítarar torfóttu ki Rohingya koumor bálai saá de, yáto Mog bagir bálai saá de. Buijjó né? Yián ekkán bicí bodda sual foida ó. Rohingyar mamala ódde no hoilé sodor inna, iínor mamalaré thanatani gorí bicí bodda goré, lekin Mog bagi ólor mamala ódde hoddé hoilé honókkan kessú no fán goríyoré, endilla goríyoré ítara goré dé dehá za, diyan di sodde no hoilé bekkún ot faiba. Iín aññí hoiddé no bái, iín ól Rohingya koume adde sodor inna awam public ókkolor torfóttu adde Rohingya ókkole social media mazé comment ókkol di diyóre fusár goré dé, iín onorare hoiddé.